Первое место. Черкесск. Абар еилкаахеит арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуаз атурнир алҵшәақәа. Аиааира агеит Черкессктәи амҵәышәмпылтә команда. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥснытәи акоманда, ахԥатәи Ҟәбантәи. Аҩбатәи аҭыԥ аанызкылаз амҵәышәмпылаз ҳкоманда ахаҭарнакцәа ирҳәоит ахәмаррақәа ауадаҩрақәа шрыцыз, иааныркылаз аҭыԥ цәгьам ҳәа ишахәаԥшуа. Атурнир аҿы ахәмаррақәа имҩаԥаагаз рызегьы уадаҩын. Ауадаҩрақәагьы ацын, аха ҩ-хәмаррак ҳаиааит. Акы ҳаҵахеит Черкесск командаҿы, аԥышәара иаҳа хәыҷык дара ирыман азын. Аха аҩбатәи аҭыԥгьы ҳгеит, уигьы ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Амҵәышәмпыл азы арԥарцәа рыбжьара имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир иааидкылан рхы аладырхәт аҳәаанырцәтәи акомандақәа хәба. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорттә ҟәша аиҳабы Жана Занҭариа-ԥҳа илҳәеит, атурнир есышықәса амҽхак шарҭбаау, ишыҟоу раԥхьаӡа акәны зҽалазырхәыз акомандақәагьы. Сынтәа ҿыцны рхы аладырхәит акоманда Аланиа, город Беслан, ақалақь Беслан аҟынтәи, убырҭ иаҳа иҿыцноуп сынтәа иҳамоуп. Волгоградынтәи иааит. Убри Волгоград акоманда аушьҭа шьҭа бжьышықәса ирыцуп. Убри есымша ақалақь ахада дахагылоуп. Волгоградаа ркоманда иаргьы дагьыхәмаруеит. Даара џьашьахәыс иҳамоуп зегьы. Черкесынкатәи есышықәса рҽаладырхәуеит. Краснодартәи краи, Славянск-на-Кубани ҳәа иҟоуп ақалақь, убрантәи иаауеит. Насгьы Донецкынтәи сынтәа рҽаладырхәит, урҭ ҵыԥхгьы ыҟан. Даара команда бзиақәоуп сынтәа, иӷәӷәоуп. Ҳтурнир даара аҽарҭбаара иаҿуп иара есымша ааираз. Ари атурнир есышықәса ахаҵгылара азҭо амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа Аԥсны амҵәышәмпыл аҩаӡара шьҭнахуеит ҳәа азырыԥхьаӡоит. Сынтәа ишыжәбо еиԥш, командак алахәуп. Аԥсны еизго акоманда даара ибзианы ахы аанарԥшуеит. Аԥхьатәи амш инаркны, ҳара ҳаԥхьаҩцәа асоциалтә еимадарақәа рҿы ирыман алшара абри атурнир амҩаԥысшьа шцо рбартә. Иаҳҳәарц сҭахуп, ари атурнир аҵак ду шамоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара наунагӡатәразы, иара даара бзиа ибон абри аицлабра. Иара иҟаиҵаз алагалоуп иахьа иаҳбо Аԥсны еизго акоманда, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ркомандақәа рыцхәмаруеит, Урыстәыла иҟоу ақалақьқәа рҟынтә иаауеит акомандақәа. Убри зегьы, ҳгәаанагарала, иара амҵәышәмпыл Аԥсны аҩаӡара аизҳара иацхраауеит, иадгылоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аицлабра иалахәыз иазгәарҭеит атурнир аҩаӡара ҳаракны ишымҩаԥысуаз атәы. Убри аамҭазы ирҳәоит аицлабра аҵыхәтәантәи амш алҵшәақәа ишырзыԥшыз. Турнир, мы приезжаем сюда в седьмой раз. Он организован, как всегда, на очень высоком уровне. Судейство в этом году ещё усилили, потому что всегда было тяжело судить двум судьям все три игры. Усилили судейство, замены стали делать. Соответственно, повысилось качество судейства. Были непредсказуемые победы и поражения. Это в таблице дало такую закрутку, что до последней игры непонятно было, кто какие места займёт. Все сидели команды и болели, кто-то за нас, кто-то за Абхазию, хозяев. И было очень интересно до последней секунды. Абыжьбатәи жәларбжьаратәи атурнир хыркәшоуп. Уажәнатә уи аиҿкааҩцәа азхәыцуеит анаҩстәи атурнир иалахәхараны иҟоу акомандақәа рхыԥхьаӡара аизырҳара. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.